Dobroveče, pratite dnevnik televizije Info Kodal. Na Facebook stranici opštine Bosilegrad juče objavljeno obaveštenje u kome stoji da su u petak 24. novembra tim lekara specijalista sa Vojno-medicinske akademije iz Beograda izvršila oko 250 besplatnih pregleda pacijenata u Domu zdravlja Bosilegrad. Petoro medicinskih stručnjaka, kardiolog, endokrinolog, oftalmolog, neurolog i otorinolaringolog su ovako u svoju oblasti pružili medicinsku pomoć svim Bosilegrađanima koji su se prethodne nedelje prijavili za pregled. Ovu akciju humanitarnog karaktera pokrenulo je opštinsko rukovodstvo u dogovoru sa nadležnim ministarstvom Republike Srbije i rukovodstvom VMA, a u cilju rane dijagnostike i prevencije kao najefikasnijeg načina brige o zdravlju. Ispod obaveštenja postavljeno 26 fotografija koje prikazuju dolazak lekara specijalista i gužbu hodnicima Doma zdravlja za preglede kod specijalista. Ispod obaveštenja postavljeno je 26 slika koje prikazuju dolazak lekara specijaliste i gužvu hodnicima Doma zdravlja za preglede kod specijalista. Skoro na svakoj slici nalazi se lik predsjednika opštine. On dočekuje lekare, on se pozdravlja sa građanima prijavljenim za preglede, on stoji zajedno sa građanima ispred vrata ordinacija, on zajedno sa građanima prisustvuje pregledima, on i svugde samo on. Na kraju obaveštenja stoji saopštenje da će se besplatni pregled organizovati dalje svakog petka sa specijalistima iz različitih medicinskih oblasti shodno potrebama građana, a zakazivanje istih je u zgradi opštinske uprave kod sekretarice predsjednika opštine. Znači, zakazivanje za preglede je u zgradi opštine kod sekretarice predsjednika opštine. E, to je trgovina uticajem na delu. Ako nije tako, zašto se zakazivanje za preglede kod specijalista sa VMA ne obavlja u Domu zdravlja u Bosilegradu, koji je jedini relevantna za takve preglede, te zbog toga i postoji? Šta radi predsjednik opštine u prostorijama Doma zdravlja dok traju pregledi? Zašto opštinska uprava obavlja poslove koji nisu u njenoj nadležnosti? Gde je sada inspekcija zdravlja iz Niša? I to nije prvi put. Do sada je opština u više navrata preuzimala poslove koji izlaze iz okvira njene nadležnosti. Preuzimala je poslove iz nadležnosti Nacionalne službe za zapošljavanje, jer se javlja u ulozi najvećeg poslodavca, te obavlja razgovore sa radnicima koji su tražili posao. Po istom principu, prijavite se kod sekretarice predsjednika opštine. Dom zdravlja u Bosilegradu izdaje obaveštenje kojim obaveštava građane opštine Bosilegrad da će se u sredu 29. novembra povodom Svetskog dana borbe protiv SIDE u Domu zdravlja Bosilegrad vršiti besplatna anonimna testiranja na HIV. Besplatno anonimne testove će vršiti Zavod za javno zdravlje Vranje. Svi zainteresovani građani se mogu pregledati potpuno anonimno i besplatno. Inače, Svetski dan borbe protiv AIDS-a obeležava se zvanično 1. decembra. Povodom 98 godina od potpisivanja Nojskog mirovnog ugovora, kako javlja portal FAR, juče u Dimitrovgradu delegacija iz Bugarske položila vence ispred spomenika Vasila Levskog. Nakon obraćanja medijima, delegaciju sastavu Petar Haralampijev, predsjednik Agencije za Bugare u dijaspori, Venera Todorova iz Nacionalnog fronta za slobodu Bugarsku, Adrian Asenov iz političke AFTI Ataka, Edvin Sugarev, generalni konzul i predstavnike KIC-a Caribrod, primio Vladica Dimitrov, predsjednik opštine Dimitrovgrad. Sledi prilog na bugarskom. Po slučaju odbeljazvane na 98. godišnjina od Nojskog dogovor, delegacija od Bulgarije včera položi venci na bjust spomenika na Vasil Levski v Dimitrovgrad. Делегацијата бе в състав Петар Харалампиев, председател на Државна агенција на българите в чужбина, Венера Тодорова, координатор за Западна България од Националния фронт за свободна България, Адриан Асенов од Атака, придружена од Едвин Сугарев, генерален конзул на Република България в Ниш, Далибор Миланов од КИД Цариброд, Иван Таков и Саша Златанов, представители на българското национално малцинство Звонския край. В съобщението към медиите Петър Халампиев, председател на Държавната агенция за българи в чужбина, заяви: въздействието на последиците, които бяха заложени чрез Нойския договор, се усеща и днес. За съжаление, народ разделен на сила. Вално границата е минавала. Едната къща останала от едната страна, другата къща от другата. Историята не трябва да се забравя.
за да не допускаме грешките които са допускани в миналото и да покажем, че България и Сърбия могат да бъдат две нормални съюзнически славянски братски държави. Сега в 21 век, във времето когато България е член на Европейския съюз и НАТО, а Сърбия се стреми към европейска интеграция, България протяга ръка към Сърбия, за да сътрудничим и икономически и по отношение на интеграцията. Но уроците от миналото никога не трябва да се повтарят. Не трябва да забравяме, че трябва да се грижим за българското национално малцинство в Сърбия, да се зачита техните права и отговорности. Последните години новото сръбско правителство полага повече грижи за това. Възползвам се от случая да призовава местната българска общност да бъде още по-активна и да се възползва от всичките нови промени в законите, които се приемат в Сърбия. Едвин Сугарев, генерален консул на Република България в Ниш, каза, че българите няма как да се радват на този ден, а трябва да го помнят цялата тъга, която се съдържа в тази дата, в която България става сакатена в къснати територии, дата в която губи своите хора, тези българи, които в момента живеят тук. Трябва да се потрудим българите да се почувстват достойни граждани в Обединена Европа, в която Сърбия днес се стреми и трябва наистина да работим здраво, за да завърнем тяхното самочувствие и те да живеят с по-достоен живот, отколкото са живеели до сега. След полагането на венци, българската делегация се срещна с кмета на Димитровград, Владица Димитров. В разговорите те обсъдиха въпроси, касаещи българското национално малцинство. В края на посещението делегацията посети и Цареброд, където обсъди с Катерина Симеонова, директорката на Основното училище Христо Ботев Димитровград, изучаването на майчин български език в тази образователна институция, в която и тази учебна година няма българска паралелка, а българският език е факултативен. Портал Пиротске вести објавио је да је још једна бугарска текстилна компанија заинтересована за отварање производног погона у Пироту. Ради се о компанији N-Design 46 из Перника, који се бави производњом мушког и женског веша и купећих костима. Са овом фирмом преговара локална самоуправа у Пироту и на Помулу је конечни договор. Фирма ће у првој фази запосетити 50 радника шивача, са којима су јуче требали да се јави у Националној служби за запошљавање у Пироту. Данас би требало да почну и почели су први razgovori sa potencijalno zaposlenim, jer je jedini uslov za pokretanje proizvodnog pogona mogućnost angažovanja dovoljnog broja radnika za organizovanje procesa proizvodnje. Stonoteniski klub Mladost iz Bosilegrada, kao što piše na Facebook stranici Sportskog saveza Bosilegrad, nastupio u subotu 25. novembra na drugom ligaškom turniru regionalne lige Niš grupe A1 u Vlasotincu. Naši stonoteniseri izgubili su u prvom kolu od ekipe STK Radan iz Lebana rezultatom 4-2. U narednom kolu, koji će se odigrati krajem decembra, stonoteniseri Mladosti će odigrati dva meča, jedan protiv Carigrada iz Dimitrovgrada, a drugi protiv Niškog železničara. Što se tiče vremena narednih dana, slično današnjem, bit će malo snega, malo kiše, a u jutarnjim satima, posebno u sredu i četvrtak, bit će i mraza. Pratili ste Dnevnik televizije Infokodal. Prijetno večer.